Бу от быйылгы куйаас сайыҥҥа бэйэтин сүрүн уратытын арылхайдык көрдөрдө. Житняк диэн чинчийиигэ сылдьар от кураана ахсыбакка өлгөм үүнүүнү биэрдэ. Кистэлэҥэ учуонайдар хас да көрүҥү холбоон айан таһаарыыларын түмүгэр сииккэ кыһаммакка үүнэр. Бу от эрдэ баҕайы тахсар, саас кэнчээритин биэрэр. Ол иһин даже эрдэтээҥи мэччирэҥҥэ да туһаныахха сөп дии санаатыбыт. Уонна туох үүнүүтэ буоллаҕына үс тоннаҕа тиийэн сөп. Онтон бу эмиэ кураан сылларга үүннэриллэр от. Учуонайдар этэллэринэн иҥэмтиэтэ үрдүк, үүнүүнү биэриитэ да өлгөм. Гектартан 4 тоннаҕа тиийэ оттуохха сөп. Аны төһөлөөх да Саха сирин тымныытын тулуйар уратылаах. Пырейник Сибирский ойлобэтэр күкээри Сэбиэскэй Союз саҕана аҕыһуону сылларга Сибииртэн аҕалыллан өлгөмнүк ыһылла сылдьыбыта, онтон бу от билигин ситэн симэлийэн эрэр. Ол ону сөргүтэр сыаллаах саха учуонайдара бу саҥа суорду кылыһа суоҕу айан таһаардылар. Бу от билигин государственнай кэтээн көрүүнү барыыга бэлэм. Иккис бааһынаҕа хомуур үлэтин үгэнэ, овсяница красная диэн газон буолар от номнуо ситэн сиэмэтэ ылганар. Бу көрүҥ үүнээйигэ дьон интэриэһэ бүтэһик сылларга олус улааппыт. Онон учуонайдар сиэмэни оройуоннуурга тиэтэйэллэр. Оччоҕо нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык атыыга тахсыахтаах. Хаҥа сорт айаммыт былаана гибридпыт. Ону туохха сорта испытания ыытаары ыһыллабыт. Сиэмэтин элбэтэн бу размножение того питомнигар ыһыллабыт. Аны сүөһү аһыгар биир сүрүн суолталаах бурдук бааһыната. Бу манна Саха сиригэр сөптөөх суортар оҥоһуллан тахсаллар. Чинчийиини ааспыт үүнээйилэр нэһилиэнньэни сиэмэнэн хааччыйыыга бараллар. Үөрэппит суортарбытын үчүгэйдэн талан ыламмыт манна икки суорду холбуубут. Онно бу холбооммут күһүн гибрид ылабыт. Ол гибридпытын 15 сыл үөрэтэбит. Онтон бу угут сирдэргэ үүнэр кострец диэн элбэх протеиннааҕын иһин олус иҥэмтиэлээх от. Үрдүгэ миэтэрэ тоҥҥа тиийэ уһуур. Бу кэпсэммит үүнээйилэр оройуоннааһын диэн бүтэһиктээх чинчийиини аастахтарына атыыга тахсыахтара. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести.